Santike kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sañca dvisañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Sambuddhe navuttarasate aḍḍhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyā vinassantu asesato. Paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantaṃ jātaṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viyakārañña cittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ bhaṇāma he. Bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbe bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sakaṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye sampayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo phassavuṃsito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusappamattā te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvāsa dassanasampadāya tayassu dhamme jahitā bhavantu sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca tañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto cha chābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāyuda cetasā vā abhabbo so tassa paṭicchadāya abhabbatā tattha tassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Umāpupphanibhāsī yathā bhāsatake mahānāmiyase paṭhamasmiṃ tathopamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbindagiyamaṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhantā, nāppanuddhayati yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Imite suttaṃ ratanañca khandhe dānādidhaṃ tathā tayaggaṃ aṅgulimālañca disāphālañca sattamaṃ aṭṭhavīsati bojjhaṅgañca parattaṃ aṭṭhamaṅgalaṃ seyyathīdaṃ ekādasame vuttaṃ mēravijayañca sukhañca issagiri maṇḍantaṃ moggallānañca cundañca kassapaṃ moraparattaṃ suriyañcantañceva chandataṃ rāhulañca parattaṃ disā ca lokānañca hitāya attano sāvakā saca mātā pitūnaṃ sabbe niccadubbe buddheneva pakāsitāni atthāya hitāya sukhāya sabbassa lokassa. Ime mātāpitarau paralokaṃ gantvā idha sāsane averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā arogā hontu sabbadassi samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Ime bhiyyo bhagini ātamattasā lohitabbantakalasahāyikā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sabbadassi samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Ime jano devi adhipati sabbadassi amāyā sarājaparivārā sasenāpatī sabalabhī bhadde assako namahaṃsādayo sukhī attānaṃ pariharantu. Asmiṃ gāme ve janapade ve araññe ve sabbe sattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sabbadassi samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Ime manussā ca rājā purisā ve kumārā ve kumārī ve ye ca vuḍḍhī ye ca dāhārī ye ca bhiyā ye ca paṇḍitā atthī ceva taladdhī ca sabbe sattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sabbadassi samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Ayaṃ suriyo ca ayaṃ cando ca varuṇo ca nāgo ca bhīratejo ca supaṇṇo ca sahampati devā mahānīkā mahānubhāvā ca sabbe sattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu arogā hontu sabbadassi samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Ime cātumahārājikā devā tāvatiṃsā devā yāmā tusitā devā nimmānaratī devā paranimmitavasavattī devā yāvabrahmalokā brahmapārisajjā brahmapurohitā mahābrahmā paratthābhī appamāṇābhī ābhassarā paraddasābhī appamāṇasābhī subhagaṇhakā vehapphalāsaññā sattā avehā atappā sudassā sudassī ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanaṃ ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānesaññāyatanaṃ mahābrahmasaṅkhārapaṭhavīdhārato yāva ca avīciyā hetvā yāva cakkavāḷesu pariyantā itarā sabbe sattā apate ve dupate ve catupate ve bahupate ve puthe ve jale ve thale ve antalikkhe ve ca sabbe sattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sabbadassi samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Ime niraye aṭṭhaniraye sañjīvesu kalpitesu saṅkhātesu rūpesu mahārūpesu tāpanesu mahātāpanesu avīcisu mahāavīcisu lokambhesu mahālokambhesu aṅgīrapabbate ayaṃ mahāpaṭhavī yāva soḷasamahānirayesu sattā lokantaranirayesu sattā kāyakammena vya peto peto āliṇato saraṇato dhammapaññānubhāvena, mettānubhāvena, mahākaruṇānubhāvena, muditānubhāvena, upekkhānubhāvena, sabbe te nirayākasattā averā hontu, sukhitā hontu, niddukkhā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, dīghāyukā hontu, arogā hontu, sabbattha samijjhantu, sukhī attānaṃ pariharantu. Mahāmettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Ekaniyyāmakaṃ sabbe sattāhārataṭṭhekā dvimanussā ve manussī ve amanussā ve amanussī ve, yakkhā ve yakkhī ve bhūtā ve petā ve petā ve petī ve, asurā asurā ve asurabhī ve nikkho ve nikkhi ve, kuddho ve kuddhī ve, kaṇhārā ve kaṇhārā ve, khaṇḍaṃ ve cittaṃ ve, santā ve sotaṃ ve, cittarattaṃ ve, pamattaṃ ve apamattaṃ ve, satte dhamme rakkhantu mahāyakkhā. Sabbe te sabbe te taṃ penaṃ upūlu etaṃ setu kesā lomena tesaṃ upaddave. Dāna bhagavā dāna pāramī sampanno, itipi so bhagavā dāna pāramī sampanno, itipi so bhagavā sīla pāramī sampanno, itipi so bhagavā sīla upapāramī sampanno, itipi so bhagavā sīla paramattha pāramī sampanno, itipi so bhagavā nekkhamma pāramī sampanno, itipi so bhagavā nekkhamma upapāramī sampanno, itipi so bhagavā nekkhamma paramattha pāramī sampanno, itipi so bhagavā paññā pāramī sampanno, itipi so bhagavā paññā upapāramī sampanno, itipi so bhagavā paññā paramattha pāramī sampanno, itipi so bhagavā viriya pāramī sampanno, itipi so bhagavā viriya upapāramī sampanno, itipi so bhagavā viriya paramattha pāramī sampanno, itipi so bhagavā khanti pāramī sampanno, itipi so bhagavā khanti upapāramī sampanno, itipi so bhagavā khanti paramattha pāramī sampanno, itipi so bhagavā saccaṃ pāramī sampanno, itipi so bhagavā saccaṃ upapāramī sampanno, itipi so bhagavā saccaṃ paramattha pāramī sampanno, itipi so bhagavā adhiṭṭhāna pāramī sampanno, itipi so bhagavā adhiṭṭhāna upapāramī sampanno, itipi so bhagavā paramattha pāramī sampanno, itipi so bhagavā mettā pāramī sampanno, itipi so bhagavā mettā upapāramī sampanno, itipi so bhagavā mettā paramattha pāramī sampanno, itipi so bhagavā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā upekkhā upapāramī sampanno, itipi so bhagavā upekkhā paramattha pāramī sampanno, itipi so bhagavā saṅgha pāramī sampanno, itipi so bhagavā พระอาทิตย์ที่มีกำลังใกล้พระอาทิตย์ได้ ចូលមករសារាសី ហង្សាបរិវារហង្សា itipi so bhagavā พระจันทร์ที่มีกำลังใกล้พระจันทร์ได้ ចូលមករសារាសី ហង្សាបរិវារហង្សា itipi so bhagavā พระอังคารที่มีกำลังใกล้พระอังคารได้ ចូលមករ សារាសី ហង្សាបរិវារហង្សា itipi so bhagavā พระพุธที่มีกำลังใกล้พระพุธได้ ចូលមករសារាសី ហង្សា itipi so bhagavā พฤหัสที่มีกำลังใกล้พฤหัสได้ ចូលមករសារាសី ហង្សាបរិវារហង្សា itipi so bhagavā พระศุกร์ที่มีกำลังใกล้พระศุกร์ได้ ចូលមករសារាសី ហង្សាបរិវារហង្សា itipi so bhagavā พระเสาร์ที่ มีกำลังใกล้พระเสาร์ได้ ចូលមករសារាសី ហង្សាបរិវារហង្សា itipi so bhagavā พระเกตุที่มีกำลังใกล้พระเกตุได้ ចូលមករសារាសី ហង្សា បរិវារហង្សា ទេពសា ភគវា ព្រះរាទេវ កម្លាំងកាយ ព្រះរាយា ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា ព្រះភូមិទេវ កម្លាំងកាយ ព្រះភូមិ ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា ព្រះសូនទេវ កម្លាំងកាយ ព្រះសូន ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា ព្រះ ទេវ កម្លាំងកាយ កាយដៃ ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា វិសាទេវ កម្លាំងកាយ វិសា អាយ ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា ជ័យទេវ កម្លាំងកាយ ជ័យ អាយ ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា បឋមសាទេវ កម្លាំងកាយ បឋមសា អាយ ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា ទុតិយាសា ទេវ កម្លាំងកាយ ទុតិយាសា អាយ ចូលមរសា រាសី ហង្សា ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា ស្រាបទេវ កម្លាំងកាយ ស្រាប អាយ ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា ពុនបុត្រទេវ កម្លាំងកាយ ពុនបុត្រ អាយ ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា សុចទេវ កម្លាំងកាយ សុច អាយ ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា កដឹកទេវ កម្លាំងកាយ កដឹក អាយ ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា មគសីទេវ កម្លាំងកាយ មគសី អាយ ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា បុកទេវ កម្លាំងកាយ បុក អាយ ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា មាកទេវ កម្លាំងកាយ មាក អាយ ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា ផលគុណទេវ កម្លាំងកាយ ផលគុណ អាយ ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា ទេវ កម្លាំងឆ្នាំ ជូត អាយ ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា ឆ្លើទេវ កម្លាំងឆ្នាំ ឆ្លើ អាយ ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា ខាទេវ កម្លាំងឆ្នាំ ខា អាយ ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា ថោះទេវ កម្លាំងឆ្នាំ ថោះ អាយ ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា រោងទេវ កម្លាំងឆ្នាំ រោង អាយ ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា ម្សាញ់ទេវ កម្លាំងឆ្នាំ ម្សាញ់ អាយ ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា មេទេវ កម្លាំងឆ្នាំ មេ អាយ ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា មេទេវ កម្លាំងឆ្នាំ មេ អាយ ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា វក់ទេវ កម្លាំងឆ្នាំ វក់ អាយ ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា រកាទេវ កម្លាំងឆ្នាំ រកា អាយ ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា ចកទេវ កម្លាំងឆ្នាំ ចក អាយ ចូលមរសា រាសី ហង្សា បរិវារ ហង្សា ទេពសា ភគវា កុលទេវ កម្លាំងឆ្នាំ កុល អាយ ចូលមរសា រាសី ហង្សា ទេពសា ភគវា ទេ មួយទើបកាន់ ហើយចម្រើននៅព្រះជន្ម ឯងឯងក៏ជាគម្របពីចម្រើននៅសម្បត្តិ ល្អក្រៃឲ្យល្អអិននៅ ហើយកប់តាំងកូនចៅ សព្វថ្ងៃវេ ទុក្ខភ័យជំងឺរោគា គ្មានឡើយ ពោជាប្របី ឯតំបន់សួស្តី ត្រានត្រាយសេនសាន ចិត្តហើយកប់នៅសម្បត្តិ សោនា ពោជាគម្របបួន មូលមិត្តក្លំខ្លួន ទាំងរយាស្វាមី ទាសាទុសេដំរី ពលផងសឹងខ្លាំងខ្លាំងក្រៃ ឲ្យឆាប់ឆាប់អ្វីអ្វី ដល់កន្លងបំរើ អត់ចូល កុំព្រួយអង្គម្ចាស់ ចេថាកើតស្រូវអង្គ សណ្ដែកនៅល្ង ម្លូស្លាបៀប្រាំង បសត្រាសញ្ចូលក្នុងឃ្លាំង ច្រើនក្រៃ អាយុ 1000 ឆ្នាំទៅគ្រប់គ្រាន់ ថ្លាថ្លៃវេនា តោកភ័យជំងឺរោគា គ្មានឡើយ អស់ទាំងអាហារ ជួបចូលអ្នកការ ពងស្បើយបរិបូរណ៍ ស្រេកឆើយដូចព្រះឥសី លោកឲ្យពរបពិតយើងខ្ញុំ ទៅខប្រណម្យ ត្រេកអរទទួល ព្រះពោព្រះមហាឥសី សូរ៉ៃហង្ស Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Kalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaratanaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhakā dhanavaḍḍhakā sirivaḍḍhakā yasavaḍḍhakā balavaḍḍhakā vaṇṇavaḍḍhakā sukhavaḍḍhakā hontu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu ca upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā dhanavāsā ca āyu ca jīvasiddhī ជុំវត្តមកប្រាប់នេះប្រាប់អា Khandho viññāṇakhandho kāyo paṭhavaṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kalaṅkaraṃ. Kāyo paṭhavaṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kalaṅkaraṃ. Pūrā paripūrenti sāgaraṃ evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā maṇi jotiraso yathā sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. កូនចម្បងចូលមានដល់អ្នក rakkhantu sabbadevatā សូមទេវតាទាំងអស់បីបាច់រក្សានៅអ្នក sabbabuddhānubhāvena ដោយអានុភាពនៃព្រះពុទ្ធគ្រប់ sabbadhammānubhāvena ដោយអានុភាពនៃព្រះធម៌ទាំងពួង sabbasaṅghānubhāvena ដោយអានុភាពនៃព្រះសង្ឃទាំងពួង សទ្ធាសោថី bhavantu te សួស្តីទាំងឡាយចូលមានដល់អ្នកឲ្យបានសព្វកាលសព្វវេលា។ ātappaṃ soṃ varuttamaṃ buddhe yo khalitadoso buddho khamatu taṃ mamaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ dhamme yo khalitadoso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca duvidhuttamaṃ saṅghe yo khalitadoso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. សមពេលវេលាណាណា ឲ្យផុតដោយជោគជ័យ ចាក់ផុតអស់ដោយប្រការណា ដោយអំណាចការបូជា ពុទ្ធបូជា ធម្មបូជា សូមដែលជានិច្ច 3 ថ្ងៃទៅបានហើយ គុណ Ye keci buddhakappannā mahantā mayā hatthā ye pāṇe khippamatēna kāyavācāyuva puññaṃ no anumodantu gaṇhantu phalamuttamaṃ vīriyaṃ no ce pamuñcantu sabbadosaṃ khamantu me. Yaṃ kiñci kusalakammaṃ kattabbaṃ viriyaṃ mama kāyena vācā manasā cetasā sukataṃ kataṃ ye sattā saññino atthi ye ca sattā asaññino kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Ye taṃ kataṃ supaṇṇitaṃ dinnaṃ puññaphalaṃ mayha ye ca tattha nijānanti divā bhadrā nivedayuṃ sabbe lokamaye sattā jīvantā āhārahetukā manuññaṃ bhojanaṃ sabbe labhantu mama cetasā te. Ukāsa ukāsa imaṃ imaṃ vilukha vilukha cetiyaṃ cetiyaṃ dīpa dīpa dhūpaṃ dhūpaṃ bodhirukkhaṃ bodhirukkhaṃ pubbha pubbha dhajja dhajja lejjaṃ lejjaṃ sataṃ sataṃ nikkhippāmi nikkhippāmi dutiyampi dutiyampi tatiyampi tatiyampi ukāsa ukāsa imaṃ imaṃ aṭṭhārūpaṃ aṭṭhārūpaṃ nikkhippāmi nikkhippāmi dutiyampi dutiyampi tatiyampi tatiyampi imaṃ imaṃ aṭṭhārūpaṃ aṭṭhārūpaṃ nikkhippāmi nikkhippāmi. ដើមឡើយ។